Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nruab Siab Channel. Hnub no kuv yuav muab ib nqe lus muaj lub npe hais tias, vim li cas yus thiaj li ho raug luag tso, thiab yog thaum yus raug tso lawm yus ho yuav ua li cas, coj los tham rau peb ib tsoom mloog thiab saib nrog mloog ua ke. Nws kuj muaj ntau ntau yam kawg nkaus uas ua rau yus thiaj li raug luag tso. Tiam sis kuv yuav muab xws li tej yam uas tseem ceeb thiab feem ntau raug coj los tham rau peb ib tsoom mloog nrog mloog ua ke. Ib, vim yog yus mus hlub tus neeg uas yus nyiam thiab yus hlub nws ntau tshaj qhov uas nws nyiam thiab nws hlub yus. Yog li no, txog thaum kawg yus thiaj li yog tus mob siab, thiaj li yog tus uas yus raug nws tso. Nqe ob, vim yus saib qhov nws muaj nyiaj txiag nplua nuj xwb, yus tsis saib mus rau qhov nws lub siab zoo thiab nws lub siab hlub thiab nyiam yus tiag, los yog hais tias nws lub siab muaj txiag nplua nuj mus rau txoj kev hlub yus. Hais li no kuj tsis tau txawv hais tias txhua txhua tus tib neeg muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj uas yuav tsis hlub tiag, nws yeej muaj cov hlub tiag thiab, tiam sis qhov tseem ceeb ces yog yus yuav tau saib ntawm nws lub siab xwb. Nqe peb, vim yus xaiv qhov nws zoo nraug xwb, yus tsis nco qab xaiv mus txog nws lub siab zoo thiab nws txoj kev hlub uas hlub yus tawm hauv nws lub siab tuaj. Yog li no, txog thaum kawg yus thiaj li yog tus raug nws tso, vim hais tias lawv cov zoo zoo nraug ntawd ces los yog zoo zoo nkauj ntawd, nws muaj hluas nraug hluas nkauj coob coob kawg nkaus. Cov neeg dog dig li yus xwb luag qe muag xuam tom tej, taug kev khaws xwb los yeej tau. Yog li no, cov zoo li yus luag thiaj nrhiav yooj yim heev. Yog li no, txog thaum kawg yus thiaj li yog tus raug luag tso. Nqe plaub, xaiv tus kom nws tus cwj pwm zoo li yus. Tib neeg nyob no ces tsis muaj ib tug yuav zoo kiag li yus thiab, tiam sis tsuas yog sib txawv tsis deb tsis ze kom li noj nyob tau ua ke. Qhov no thiaj li yog qhov uas yus thiab nws txoj kev hlub yuav mus ntev dua, vim rau qhov nws mus tham lwm tus los lwm tus nws tus cwj pwm nws tsis zoo tib yam li yus tus, los yog nws tsis zoo ib yam li nws tus, ces nws thiaj li xaiv yus. Qhov no yog qhov uas ua rau yus tsis raug nws tso, vim yog yus tsis xaiv tus zoo li no yus thiaj li raug tso thiab. Nqe tsib, vim nws xav hais, qhov no yog nqe uas tseem ceeb tshaj plaws thiab nqe uas nws txiav txim siab tawm ntawm yus lub neej mus. Peb tib neeg nyob tsis hais leej twg, yog thaum yus xav hais tias yus mus tom ntej yus yuav ntsib txoj kev kaj siab, txoj kev zoo siab, los yog txoj kev lom zem dua li uas yus nrog nws nyob no ces nws yeej yuav mus tib yam. Yog li ntawd, thaum yus tus hlub uas nws txiav txim siab muab yus tso tseg nws mus, ces nws yeej yuav tsum xav tib yam nkaus li no. Qhov no yog hais rau cov feem uas hlub tiag, ho yog cov uas tsis hlub tiag ces lawv tsuas yog thwm ua si tha ma das xwb, vim yog txoj kev hlub ntawm yus thiab lawv nws tsis tau muaj qe. Txuas ntxiv no kuv yuav los mus hais tias yog hais tias thaum yus raug tso lawm yus yuav ua li cas. Ib, yus tsis txhob nyob rawv nyob rau hauv txoj kev chim siab mob siab uas niaj hnub chim ntsoov xav txog txoj kev mob siab, txoj kev chim siab tas li, qhov no ua rau yus tsis vam. Yus yuav tsum lees txais qhov uas yus raug nws tso hais tias yus thiab nws yeej tag lawm tiag tiag, yus yuav tsum lees txais qhov ntawd thiab yus yuav tsum xav hais tias nws twb mus nrhiav tau tus zoo dua yus, nws twb txiav txim siab tawm ntawm yus mus, yus yeej txiav txim siab tawm ntawm nws mus tau tib yam nkaus, yus yeej yuav mus nrhiav tau tus zoo dua nws tib yam nkaus. Qhov no yog qhov yus los tswj yus tus kheej, vim rau qhov hais tias yav tom ntej nws los yeej tsis paub, yus los yeej tsis paub hais tias xyov yuav zoo li cas, nws tus tom ntej xyov yuav zoo dua yus tus, los yus tus tom ntej yuav zoo dua nws tus. Yog li no, hnub no nws txiav txim siab tawm tau ntawm yus mus lawm, yus yuav tsum txiav txim siab kom tawm tau ntawm nws mus tib yam nkaus. Yus tsis txhob nyob nrog txoj kev mob siab lwj siab ntawd mus lawm. Nqe ob, yus yuav tau xav hais tias txhua txhua tus tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb hauv no Tsis yog yus ib leeg thiaj li raug tso, tsis yog yus ib leeg thiaj li mob siab zoo li no. Txhua leej txhua tus yeej mob siab yeej raug tso zoo tib yam nkaus. Nws tsuas yog tham ma das, nws tsuas yog pov ka tim, nws tib neeg txoj kev uas peb ua tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb hauv no nws yeej zoo ib yam nkaus li no. Txhua txoj kev hlub nws yeej tsis ne nos. Cov uas sib yuav kiag lawm los lawv twb tseem muaj qhov sib nrauj. Yog li no, hnub no yog yus raug tso los yog hais tias li no, mob siab li no xwb yus yuav tsum lees txais qhov no. Ua ib qho kev kawm rau yus xaiv tus tom ntej kom zoo tshaj nws, kom tsis txhob mob siab zoo li no lawm xwb. Nqe peb, yus tsis txhob xav hais tias cov tib neeg hlub yus nyob rau hauv lub ntiaj teb hauv no tsuas yog nws tib leeg xwb. Yus twb tseem tshuav yus niam yus txiv, yus tej nkauj muam nraug nus, kwv tij phooj ywg neej tsa coob coob li, thiab tus tom ntej uas nws yuav hlub koj. Kuv vam thiab cia siab hais tias qhov no nws yuav pab tau koj txoj kev hlub tsis ntau los tsawg. Yog hais tias kuv hais no nws ho raug koj siab thiab no, thov koj pab nias subscribe thiab kos like rau kuv. Vam thiab cia siab hais tias peb yuav sib ntsib rau daim tom ntej. Ua tsaug ntau uas koj tseem pab txhawb dej siab rau kuv.